El Sporting se jugaba en Ferrol no quedarse descolgado de la lucha por el ascenso. Más de 4.000 aficionados rojiblancos le dieron color a un partido que se le puso de cara al Sporting a los 5 minutos. En una acción que comenzó en Roberto, el meta gallego le da el balón a Diego Castro. Este encuentra a Quique Mateo y el murciano, que se encuentra en estado de gracia, llevó el peligro ofensivo. Su centro desde la izquierda lo remata Mate Billy, que se anticipa a la salida de Queco Piña. Así lo celebró la mareona que acudió a la Malata. Ahí ven como el delantero croata mete la pierna derecha para subir el 0-1 al marcador. Jarro de agua fría para un Racing de Ferrol que despertó con ese disparo desde la frontal del área de Álvaro. El empate llegaría a la media hora. Toca Jonathan Pereira para que Olmo recorte a Jorge y el disparo raso bate a Roberto. El Sporting sufría con la velocidad ferrolana, aunque en ataque el conjunto rojiblanco seguía creando peligro. El disparo de Quique Mateo se marcha por encima del larguero cuando lo tenía todo a favor. A la contra, el Racing de Ferrol le dio la vuelta al partido. Un rapidísimo Jonathan Pereira marca el segundo en una acción individual ante Gerard y Jorge. Mazazo para un Sporting que trató de levantarse en la segunda parte. Y vaya si lo hizo. Apareció Quique Mateo para desatascar el encuentro. Centro al área de Canella y el murciano remata con el exterior para batir a Queco Piña. Décimo gol en liga que le dio vida al Sporting. Barral pudo marcar el tercero en esta oportunidad antes de caer nuevamente lesionado. Empate a 2 y el Sporting se la jugará ante la Real Sociedad dentro de una semana.